Kameruje się. Cześć, tu Sławomir. Cześć, tu Kajra. Witamy Was na Śląskiej Karuzeli. Dzisiaj gościmy w miejscu, które nas przyciąga jak magnes. Jesteśmy tutaj kolejny raz, ale za każdym razem zaskakują nas nowości. Dzisiaj opowie nam o nich Justyna. Pięknie Cię witamy. Szczęść Boże, dzień dobry. Daj Boże, zaczynamy. Justynko, gdzie się znajdujemy? Znajdujemy się w strefie Karnal, która należy do kompleksu Sztolni Królowa Luiza w Zabrzu, a dokładnie w wystawie, która opowiada o ratownictwie górniczym, jak ono się rozwijało, po co w ogóle powstało i jakie zagrożenia czekają na górników pod ziemią. A powiedz, jakie są największe zagrożenia w górnictwie? Tych zagrożeń jest bardzo dużo, ale takie największe to jest wybuch metanu, wybuch pyłu węglowego i to są takie najpoważniejsze, które pociągają za sobą największą liczbę ofiar i zniszczeń, ale oczywiście też możliwość zawalenia się podziemnych wyrobisk, wdarcie wody, podziemny pożar, także naprawdę ogrom zagrożeń pod ziemią czyha. A powiedz, jakie cechy musi mieć ratownik, taki górniczy, żeby kiedy wie, kiedy jest takie poważne zagrożenie, żeby faktycznie wejść pod ziemię i ratować drugiemu człowiekowi życie? Z narażeniem życia. Dokładnie tak. No, ci ratownicy górniczy to tak naprawdę superbohaterowie, bo oni schodzą, ryzykują, muszą być odważni, muszą być trzeźwo myślący, bo tak naprawdę każdy zły krok, każda zła decyzja może mieć potężne, złe konsekwencje, ale też ogrom nadziei musi być w tym ratowniku, ponieważ ratownicy zawsze idą po żywego. To nie zakładają nigdy z góry, że tam już nikt nie czeka. Zawsze w głowie jest ta myśl, że tam są górnicy, że oni czekają i trzeba do nich jak najszybciej dotrzeć i jak najszybciej uratować. Powiedz, ta wystawa została stworzona po to, żeby uzmysłowić ludziom, jak ciężka jest praca górnika, jak ważna jest praca ratownika, czy jakie są jak poważne są zagrożenia? Ta wystawa łączy w sobie to wszystko, ponieważ podzielona jest na 3 strefy. Pierwsza poświęcona właśnie zagrożeniom. Dzięki wirtualnej rzeczywistości można doświadczyć niemal na własnej skórze, jak te zagrożenia wyglądają, jaka to jest potęga natury, potęga żywiołu. Potem przechodzimy do ratownictwa górniczego, tego jak ono się rozwijało, dlaczego w ogóle zaczęło być ono potrzebne. Można przymierzyć prawdziwy aparat ratowniczy, który górnik musi znieść ze sobą pod ziemię, jak idzie na akcję. No i taka część już bardziej melancholijna, poświęcona tym, którym niestety się nie udało i którzy pod tą ziemią zostali już na zawsze. Ja rozmawiałem kiedyś z jednym górnikiem i powiedział, że największe zagrożenie dla niego to jest jego żona w domu. Nie wiem, czy ratownicy też reagują w takich sytuacjach, ale może poznajmy go bliżej. On uciekł od niej i pojechał na wakacje all inclusive. Co to za żółte rakiety? Nie rakiety, tylko kapsuły ratunkowe. Czasami nie da się do górników dokopać pod ziemią, dlatego inne rozwiązanie się wykorzystuje. Drąży się otwór z powierzchni ziemi do miejsca, gdzie górnicy są uwięzieni i gdzie czekają na pomoc. Chodzi o czas, bo każda sekunda, każda minuta jest na wagę złota, dlatego żeby ci górnicy mogli jak najdłużej wytrzymać, drąży się mniejsze otwory, mniejsze, takie można nazwać szybiki, do których się opuszcza kapsuły, w których na przykład są leki, jedzenie, woda, które pozwolą górnikom na wytrzymanie jeszcze trochę dłużej, a w tym samym czasie równocześnie drąży się większy otwór, do którego wchodzi kapsuła o wymiarach pozwalających na to, żeby wszedł do niej górnik. Bardzo wąskie, ja bym się nie zmieścił. Bardzo wąskie, no niestety o wygodzie absolutnie nie ma mowy. Chodzi o to, żeby jak najszybciej, uratować. Im większy otwór, tym więcej czasu trwałoby jego wydrążenie. Dlatego mniejsza średnica, mniejsza kapsuła, no górnicy po takim czasie już też pewnie wymęczeni, także wdzięczni byli temu, że mogli tam wejść i wydostać się na górę. Górnik z naszego teledysku miałby problem tutaj. Miałby. Wiesz co, ale ja mam pytanie, bo mówisz o precyzyjnym odwiercie, prawda, żeby pomóc.
Czy jest jakaś technologia, która pomaga stwierdzić, gdzie są uwięzieni górnicy? Tak, no teraz już też w lampach górniczych górnicy mają lokalizatory, także no z dużą dokładnością da się określić mniej więcej, gdzie ci górnicy się znajdują. No i potem już grupa inżynierów tęgie głowy myślą nad tym, jak ich zlokalizować z powierzchni, tak żeby do nich trafić. Czy to jest prawdziwa kapsuła? Tak, to jest ona prawdziwa. Ma grubszą stal. Tak jest, no musi wytrzymać to opuszczalnie. Tutaj wiadomo, jakiejś delikatności nie ma. Chodzi o to, żeby szybko do tych górników dotrzeć. A powiedz, a te duże kapsuły, co to takiego? A te duże kapsuły właśnie na wzór takich tych prawdziwych ratunkowych, w nich można doświadczyć zagrożeń, które są pod ziemią, czyli można zobaczyć, o co chodzi w tym wybuchu metanu, o którym tak dużo się mówi w telewizji, o co chodzi z wybuchem pyłu węglowego, z wdarciem wody, z pożarem i tam właśnie można tego doświadczyć. Zakładając na głowę hełm i przenosimy się głęboko pod ziemię. Musisz, Kajra, teraz relacjonować, co widzisz. Ciekawego opisać. To już jakaś bardzo nowoczesna technologia. Tak, no tutaj już posiłkujemy się tym, co najnowocześniejsze. Są słuchawki, gogle, nic nie widzę, tylko to, co się znajduje tutaj. Ktoś mnie dotyka tutaj, nie wiem. Ale można się obracać dookoła i wszystko dookoła widać, co się dzieje. O wow, o wow, o wow. Słuchajcie, no jest to... Sławomir, bo ja się tu stresuję, bo tu metan wybucha. Ale słuchajcie, faktycznie można się trochę poczuć. Jak ktoś ma klaustrofobię, to jest to dosyć stresujące. A ty się obracasz i tak widzisz, gdzie się obrócisz, to widzisz? Dół, góra, wszędzie wszystko. Wow. Ojej, tylko nóg moich nie ma. Gdzie są moje nogi? Ale moich rąk Czy też zdarza nie ma. się, że ludzie krzyczą właśnie Słuchajcie, oglądając teraz to? uciekam. No czasami Wielka są chmura emocje, ognia. także różne okrzyki są, bo to jednak robi wrażenie. Wow. Polecam, przyjdźcie, załóżcie sami. Czy miałaś okazję, Justyna, spotkać, porozmawiać z jakimś górnikiem, który został uratowany, albo takim, który ratował? Z takim górnikiem uratowanym okazji nie miałam rozmawiać, natomiast wśród naszych przewodników, którzy oprowadzają w Sztolni Królowa Luiza w kopalni Bujdo, są ratownicy górniczy i niejednokrotnie raczyli nas opowieściami o tym, na czym te akcje polegają, jaki to jest ogrom stresu, emocji, wysiłku, który musi być włożony w to, żeby zejść pod ziemię, no, do miejsca, gdzie jest niebezpiecznie, ale też wiedzieli, że tam czekają na nich górnicy. Także naprawdę no, są to historie, które no, nierzadko wzbudzają olbrzymie emocje, zarówno u tej osoby, która o tym opowiada, bo to są przecież jej wspomnienia, ale też u słuchacza. A powiedz, te zagrożenia, które występują w kopalniach, czy często są spowodowane z winy człowieka, czy są to zupełnie naturalne i przypadkowe? Różnie, to wszystko zależy. Czasami może być zrobione wszystko idealnie. Wszystkie zasady bezpieczeństwa mogą być zachowane, górnicy mogą zachowywać się podręcznikowo, natomiast to jest natura. To są żywioły i mimo technologii, mimo maszyn, mimo urządzeń, mimo czujników, no to i tak nie jesteśmy w stanie wszystkiego przewidzieć, a natura pokazuje swoje prawdziwe oblicze i potrafi utrzeć trochę człowiekowi nosa, no nierzadko z potężnymi konsekwencjami. I naprawdę ta technologia, która nie jest w stanie w dzisiejszych czasach faktycznie wychwycić tego, czy jest metan, czy za chwilę jakieś właśnie się będą gazy uwalniać, czy że wyrośnie temperatura, która doprowadzi do wybuchu, nie są w stanie tego. W bardzo dużej części wychwytuje te niekorzystne zmiany i tak dalej, także jesteśmy w stanie wycofywać górników i zapobiegać bardzo dużej ilości wypadków, natomiast nie w 100%. Jak na przestrzeni lat zmieniła się właśnie ta technologia dbająca o bezpieczeństwo górników? Na samym początku górnicy ratowali siebie nawzajem, nie było specjalnie wykwalifikowanych służb, czyli po prostu koledzy ratowali się, nieśli sobie pomoc. Natomiast im to górnictwo rozwijało się bardziej, im schodzono głębiej, im tego węgla wydobywano więcej, to też pojawiały się kolejne, coraz większe zagrożenia i nagle się okazywało, że taka koleżeńska pomoc jest już niewystarczająca i pojawiła się potrzeba sformowania zinstytucjonalizowanego ratownictwa z ratownikami o odpowiednich umiejętnościach, przeszkolonych, korzystających z konkretnego sprzętu. No i to potem właśnie jak się rozwijała technologia w ogóle na świecie, to oczywiście zapożyczano, czerpano z
prostych nowinek. No i oczywiście to też sprawia, że ci ratownicy mogą działać bardziej efektywnie. A czy to prawda, że na początku górnicy chodzili z kanarkami w klatce? Tak, chodzili z kanarkami. Dlaczego? I kanarki były takimi naturalnymi wskaźnikami i ostrzegały górników przed obecnością niebezpiecznych gazów, tutaj głównie przed dwutlenkiem węgla, który jest gazem duszącym. Górnicy czujników nie mieli, te zmiany w składzie powietrza nie były aż tak duże i nagłe, że górnik mógł sam to wychwycić, a kanarek przez to, że mniejszy, przez to, że bardziej delikatny, jak przestawał śpiewać, był taki nerwowy, stroszył piórka, koniec końców z żerdzi spadał, to dla górnika to był znak, że wyrobisko trzeba opuścić, przewietrzyć, kanarka też przewietrzyć i dopiero potem ponownie podjąć pracę. A płytą dzisiejszego odcinka jest szlagierowe duety. Za nami bardzo ciekawa ekspozycja. Co możemy tutaj zobaczyć? Tutaj możemy zobaczyć, jak rozwijały się urządzenia, z których korzystali ratownicy górniczy schodzący pod ziemię. No nierzadko są to miejsca, gdzie nie można po prostu oddychać, tylko trzeba mieć wsparcie, trzeba mieć dodatkowy tlen. No i na początku wiadomo, żadnych super technologii nie było, górnicy radzili sobie prostymi, tradycyjnymi metodami. No i to właśnie tutaj w pierwszej części wystawy można sobie zobaczyć, ale potem wraz z rozwojem technologii, techniki pojawiały się ulepszenia, usprawnienia. No i tak po kolei można sobie każdy z takich aparatów zobaczyć, przeczytać o nim, no i zobaczyć, jak ta technika sprzyjała ratownikom i sprzyjała górnikom, którzy byli uwięzieni pod ziemią. Ten początkowy to taki Lord Vader z Gwiezdnych Wojen. Troszkę tak, ja go zawsze porównuję Inspiracją na pewno był do Juliusza Verne, tak, podróż do wnętrza Ziemi, akurat aparat Koeniga. No i tutaj tak naprawdę Ręcznie ręczna potłoczone. pompa, ręczny mieg. Może po prostu przyjrzyjmy się z bliska. Oczywiście, po to prostu. bardzo ciekawe. No i bardzo ciężkie plecaki. I bardzo ciężkie plecaki, w których ratownicy musieli pracować. To nie są aparaty, które każdy górnik ma i wydobywa w nich węgiel, czy wykonuje inne podziemne prace. To są aparaty, z których korzystają właśnie ratownicy górniczy, którzy idą na akcję, którzy niosą pomoc albo wykonują pracę w miejscach, w warunkach bardzo niebezpiecznych. Też były aparaty polskiej produkcji. Proszę bardzo. To są potem różne typy. To są różne typy, różne unowocześnienia, także jakaś taka nazwa główna i potem rozróżniająca. Co się znajdowało w środku takiego plecaka? To potem zależało, jaki to był typ aparatu, ale mogła to być butla z tlenem, potem był uzdatniacz tego powietrza, bo to potem są różne rodzaje. Czasami są takie, że górnicy cały czas oddychają świeżym tlenem, bo jest butla. Natomiast no, z jednej strony jest to fajne, bo powietrze jest cały czas świeże, nie jest uzdatniane, ale butla ma ograniczoną pojemność. Ona ma bardzo małą pojemność. Właśnie, jak się skończy, no to tak naprawdę no, ratownicy muszą mieć wyliczony czas dojścia do miejsca akcji, pracy i potem powrotu. W innym typie aparatów, zamiast takiej butli, z której się tylko i wyłącznie oddycha, jest jeszcze uzdatniacz tego powietrza, który odzyskuje tlen z wydychanego powietrza, wzbogaca go dodatkową dawką tlenu, ale wtedy z każdym oddechem oddychamy gorętszym powietrzem i oddycha się gorzej. Starcza na dłużej, ale komfort oddychania jest o wiele mniejszy. Bo to jest strasznie mało. 3-4 godziny pracy albo 3,5 do 7 To potem zależy, czy daleki czas dojścia, czy na przykład jakaś ciężka praca fizyczna jest, to wiadomo, że wtedy oddycha się o wiele mocniej, o wiele więcej tlenu się zużywa. Natomiast no, jeżeli gdzieś tam jest tylko jakiś rekonesans, no to wtedy automatycznie ten czas może się wydłużyć. No ten egzemplarz przykuł moją uwagę. Przełom XIX i XX wieku. Tak jest, aparat oddechowy firmy Koenig. On składał się z hełmu, z szybką na wysokości oczu, żeby ten ratownik widział, co robi. Potem był skórzany skafander, żeby odizolować górnika od tej wysokiej temperatury, która mogła się zdarzyć. No i najważniejsze, rura do oddychania. Ona się ciągła. Twarda. Twarda, no nie mogła się zgiąć, bo wtedy dopływ powietrza byłby utrudniony. No właśnie. Ona łączyła się, ta rura, z miechem zamkniętym w drewnianej skrzyni, która stała oczywiście gdzieś tam dalej w prądzie świeżego powietrza. I tutaj stał drugi górnik, a nawet dwóch, który temu, będącemu w tym zagrożonym miejscu,
pompował świeże powietrze. Musieli się lubić, bo gdyby się przestali to jest lubić i ten by ogromne. przestał pompować, no to wtedy sytuacja byłaby bardzo poważna. No i w taki sposób można było pracować w miejscach, gdzie na przykład były niebezpieczne gazy albo tlenu było za mało. Ogromne zaufanie. Ale jakie to ciężkie w ogóle i to przenieść, nie w takich sytuacjach, kiedy są właśnie wyrobiska, które gdzieś spadły, no to przecież jak się przedostać z tym wszystkim? No dokładnie tak, ale od czegoś trzeba było zacząć, także to były te właśnie początki i potem bazując na tym zaczęto robić coraz to lepsze, lżejsze rzeczy. Jak zrobić, żeby szybka nie parowała? Przecierano. Od wewnątrz? No nie, nie No możesz. to wtedy nie można było. Nie możesz. I no to jeszcze ratujesz i nic nie widzisz, a przynajmniej przez mgłę. No mieli chłopaki, że tak powiem, kochane jest duże, żeby to... A właśnie jak to dźwigać? Dobrze, resuscytacja, tak? Czyli to jest, z któregoś teraz to jest wieku? Przypomnij? To jest początek XX wieku. Okej. Trzeba się było położyć tak, żeby poduszeczka była pod karkiem. Pod czyli karkiem. troszkę jeszcze się W dół. Troszkę się jeszcze obniżamy. Okej. Tutaj ręce przypinało się tymi paskami. świetnie. Sławomir, weź trochę dalej. bo Troszkę nie- teraz musisz- jeszcze do góry. Do góry. Ale nie co Mikołaj robi Do góry. To jest wszystko ku zdrowotności. Jeszcze. No co ty? Czekaj, no ale jak Jeszcze. ja bym był na przykład nieprzytomny, to se radź. Jezus, Sławomir, Boże święty. Ale ty zbój. No i takie rzeczy tylko na śląskiej karuzeli. Oj, Timotej. Proszę bardzo. To na pewno jest do tego, tak? Tak, tylko i wyłącznie. Nie będzie łaskotania czy gilgania teraz, bo... Ale możemy znaleźć nowe zastosowania dla tego urządzenia. Miałam myśleć na to gotowe i tak. O, I tak. tutaj mamy maseczkę, którą trzeba było założyć na nos, tak żeby to powietrze, które się produkuje, trafiało w odpowiednie miejsce. Słuchajcie, mi się to kojarzy naprawdę z zupełnie czymś innym. Nie wiem jak wam. Dobrze, czekam. O, i teraz tutaj trzeba było tą ramą pompować, ta, która i góra, dół. Góra, dół. Ja wiem, z czym to się kojarzy. Fajnie? Fajnie? Taki trochę Hannibal Lecter, trochę tak... Rękę naciąga. Naciąga ci rękę, o, bitulek. Ale czyli można, a może było kogoś uszkodzić? Czyli no wtedy, tak jak i teraz, nie? Jak się udziela pierwszej pomocy, no to chodzi o to, żeby przeżyć, a jakieś tam ewentualne uszkodzenia mniejszej wagi po drodze, no to Dobra, wyciszczamy. były wliczone. Ciągnij to. Teraz posłucham jakiejś bardzo dobrej muzyki. Ciągnij to, no dychę sposób. Ciągnij to. Zostawiamy go? Tak. Kochani, wystawa jest naprawdę bardzo, bardzo ciekawa, więc myślę, że zostaniemy tu jeszcze przez tydzień. Ja wszyscy. No, nie przejmuj się, ty sobie tutaj poleżysz, z moją styką sobie tutaj pochodzimy, poopowiada nam, a widzimy się za tydzień. Do zobaczenia. Nie dziękuję. No. O, no co ty robisz? Ej.